Tini bo haino hai 24 Ramchandraghat ni MLA Ranjit Debbarma visit khlaikha Boro Moidan Sonachari Para Ramdoyal VC o lama hamya chikon nugwi lama hamya wngma bai torwi rwnai hinwi bo kok ribikha. Abono kwrwi bo Boro Moidan ni bising khobjak Pacific Club nok teisa haino hai repair khlainai hinwi bo kok rikha. Aboni yagulo mini water supply hamya wngwi tongmani abono bo repair khlaina bagwi kok saka. Thangwi naikha aboni yagulo Jolai Twisa VC Kali Krishna Para Memorial Club o. Aro thangwi club nok hamya wngwi tongmano tangwi rwnai hinwi saka. Abono kwrwi bo Boro Moidan amchaio visit khlaikha borom gwnang MLA. Chwng tini Ramdoyal wngkha bo VC o phaikha. Haikha kai Motam Para, Sonachari Para o. Oro chaita mane box culvert nang tongo. Mo sal kolokma box culvert kwrwini bagwi ba hamyani bagwi lukurok yang tei gari twlangwi thangmaya. Hospital rogo thanani, school rogo thanani belai kosto. Haikhe mono tini phai naiphaikha, mo prai sanction wngjakno tini engineer saka. Hwnkhe mo tabuk khalainani tini chwng phai naiphaikha. Haikhe oro kisa jagani somosya tongo, abono side o parasiting rwui, ha rwui mono gari kaham khe thang manani abo bebosta khlaijaknai. Hwnkhe khe mo datino omono khlaijaknai. Hwnkhe omono tini lukurokni dabi tongmani je omono khai rinani bagwi abono chwng tini engineer soho khai oro kamini chini je borom gwnang chairman no soho khai vice chairman borokno twi chwng mo nailai phaikha. Hwnkhe omo ang kha khlaio o financial year ni bisingo no mo samung rok wngwi thangani hinwi ta. Tini Ramdoyal VC ni Pacific Club o phaikha. O club onek kwcham, prai 30 bosor hai kakha. 30 bosor se laikha na. Hwnkhe o tin nok rok belai khe hamliya, nok rok belai khe kwcham wngkha. Club ni chini takhuk song rok ni sal kolokmani borok demand tongmani mono naithothok khainani. Oro borok Durga puja phaikhe mwtai rok bo khaio. Bong club o kaisa MLA ni torof theke no solar bo rijak kha. Omono tini phai naiphaikha, omono tabuk MLA fund bai khe tangwi rijaknai. Pura tin change khaijaknai. Hwnkhe kai doga janala slai rijak bainai. Plus tola o omono tabuk tiles riwi naithothok khai o club no barenda soho khai khlai rijaknai. Ang kha khlaio. Omo bai chini amchaio drugs rok jera chai tongnai kasu tini o chini o club ni onek bhumika tongo. Borok ni bagwi no o amchai rogo tabuk bo drugs rok bui oro phalnai rok chanai rok bo kom o amchaio. Hwnkhe aboni bagwi no ang khatung kha je Pacific Club ni ekta bhumika tongo somaj no gori tisanani khetre o, chini somaj no naithok khainani khetro, sikla rok no kaham kaham khe tonnani khetro o club ni onek bhumika tongo. Hwnkhe aboni bagwi khatungwi o club tabuk swlamnani bagwi ang o khepheno engineer rohornai, ani MLA fund tongo, bas abo tabuk wngkok bai khe khaino bongno o club no ang naithothok khe swlamwi rinai. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট।